Hello, maupay nga aga ha aton ngatanan, mga kaitom, mga kakolor, mga kapanit, mga igkasiko, mga paragahagna o mga parag-uma dida. So, I can still, I cannot, basta. Charot. Di pa rin ako maka-get over nga, oh my God, look. Adi, kung mapapansin niyo, adi ako yana at amon mga tanom, yes, or sabod nga humay. So, di talaga ako makapaniwala nga, ay, nakapanubo hira hin mahusay. Kung nakikita niyo, nagluluha ako. Charot. So anyway, guys, adi na liwat ako yana at amon hagna, ginpapanginano ko didi, kay gintatarap-tarapan hin mga namimiling hin pii hit gab-i it amon humay didi. It amon mga tanom, mga paog, it mga kaulo. Diri ra maaram it akon didi bug-os nga kinabuhi nga pagkatawo it akon ginsakripisyo hini. Tas ira la pagtatamak-tamaka kon pandabuhon ko lugod kamo. Charot. So anyway, guys. Oh, look. Oh my God. Char. So, balitaw, amo ini, oh, makalilipay la talaga kita, on ano nga, an imo pinag-uulan, ano nga, di mo ina-expect nga magsusugad ka. Oh my God, finally, dagko na hira ngan. I guess yana nga mga semana or sunod nga semana, magtatanom na gihap kami ngan. Thanks God, nakapagpaarado na gihapon kami. Oh my God, cannot wait, char. Parang half of my life, half of my soul is aanhi niya na dinhi nga part. OA lang. So, amo ito, guys. Salit, makalilipay gud, kumbaga, nakakabulig-bulig kay imo kag-anak, di man ha pinansyal nga aspeto, ha butang, at least in sugad hini nga mga trabaho, nakakabulig ka gihapon, di ba? Nakakabawas-bawas hiya it gulit aton kag-anak ngan nakaka-less hiya it gastos gihapon. Kay instead nga magsusuhol kita, why not nga hikamo? Di kamo nadaputol. Charot. So anyway, amo la ito. I hope ma-inspire kamo. Sige na la.